Bangkaden. Ada di deweknya pada dini di jagat jeung alepura. Ni madan dab-dab kereta. Raharjo gumini kadijani senjadeleuna dengan anunya. Abesek sangkan kau wicaksana ni de sang Prabu. Kelas rasa kegamelan sanganya ke praja. Maka luar asto prata pantes titi darmeng Prabu. Makejang supaya kegamal ban itu. Jualo. Aduh mas jangan suksekal dikenal. Yang monto pidada sang repati popate beten sengnya medungelan jag pragat medungkas. Kalau kengkian dia pernah ada gue minum nek nih. Siapa ngelimpuk ikan serano? Moga-moga lumpuh. Nyen kelpapase. Yan yario barak nyen. Kalah kang joyo malu. Sake walu lemah yario barak kalah. Petang tunen yo sido kalah. Nasi bubur mabe sambal. Tukang tabuh subuh magambal. Jaja gina tamas wadain. Pergi none subuh kepayasin. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya pakai sepatu baru, dua telinga saya yang kiri dan kanan, satu mulut saya tidak berhenti makan. Anak-anak. Yudano, sakit nanti. Yudano Glagustin cini dogong gede lah. Ada dogong gede kasar kita raos nih. Zaman jani, zaman reformasi yang udah ngajung-ngajung meros. Kengken bener Raja cang. wawawewe, rakyat wawawewe. Kengken bener cang kenci. Yen sepatutnya belum ngocok dengan ikan di tiang, wayan pasak. Kenjir cini. Wayan pasak dolar. Di tiang ratu. Dadi kedek. Goban cini ke kene, goban memen cini juang si apa goban bapan cini. Kene nah, Hah? apik jelek goban cak kene sing gitu. Hah? Tanya sing nyuang goban bapak cak sing nyak. Nyuang goban memen cak sing nyak gitu. Kengken sengnya adi, ramu nih magang guru rupa kau tuh. Kemudian sengnya juang si. Mula sing nyak cang. Adi sengnya. Yan goban memen cak juang cang goban bapak cak juang cang. Datene sing cang lu yang mau gobo gitu. Sore-sore padang bulan. Ayo konco podo dolanan. Rene-rene bebarengan. Weh, abi kek dia cinepir. Ye, ki mau kenal Duit nah ting. rene bebarengan rame-rame toko jaga Tanong gue nilainan tekanan timpang semua. Nih coba kalau menangilkan kerajaan lewat gue bidang gue. Ilik secara lihat mama. Jogo dewa mijaya ngalah kowe iki ya. Namun ini gua pantes. Ini gua cawan. Sampun sami. Paham
Sampun nabi pemalehan kesandengan yado pemargin upuh karo sampun sami wenten sandengan. Udang hilang. Tinggi gue. Udang hilang. Hilang. Sensenya tepuk. Adah, kita mau senang hilang. Kene buat lemo. Kena jangan jalan alin ajak dulu. Kan pasti nung hilang. Tulung alin bareng. Ngerti ngomong. Mana beli nabi? Ulah cucu tahunen apa-apa jak cucu ramah ngono-ngono. Mana ko banding? Murah yang tadi deh haji kena murah nah tutup kan dia tresna murah kapin Tegar. Ya, kena beli tiap malam kedok ke? Tegar. Segar ya jani pamangaya masih gini. Man apa nih kalau sambil? Jangan tanggil dari bang Coko Dewo, tene. Man kengkeng. Tidak ya anak, kayu meriki. Putra ndai ngurah bego. Inge, Bakal raw tangkel ken gelah. inge. Kenapa? Menida ija. Kalian ke atuh nih ya. Sedang melah ada galah nih melah. Mu tangkel ini Saya jem. pamit sugro ya. Nih. Ngurah bego. Engalen mai paken ibu nih. Nih. Nak udang dewa keto tangkel ken ibu. Nak udang ngingke-ngingke ke keto pemargi nih. Di dewa kadang bakal ngentos lini hajong dewane makan ate dini. Dan naik keto melangi si kancut panjat ganteng. Nang tegarang-tegarang melang pemargi nih dewane. Cek sing teman ibu nyingakin ke kene. Tengteng naik kancutnya tengteng. Melang. Nah, ya ratu. Siang kene tekang nenang siang. Penyingaannya dia cara nak ngundap. Nah makanya medawa kan ibu ning. Aduh. Mas jaga diri tau ah? Ini kok. Pedek mau pelangkiran keranjang wadah bulih. Awak cekek mau kelatiran mau kejang bang milih. Kengken tuh beli kengken. Munyin beli nyakit dan kena tiangnya. Nih mare beli madan. Geti godam be gulengnya nyukut paku. Beli dong kan aja tiang bedam dibelengnya takut ngaku. Asli itu yang beli oleh pengajar. Abang gue mati situ manggil rahayu ke dalam. Dong sampun sangkaning titi yang ngabonden kemarin kayon beli. Inggih. Dumadak tingles beli kecunuk sarangipun itening. Kasuka duka ada nanti. Sak maka lawan, setato numpuk ke jalan beli. Tak pegangan di depan. Aduh, sedang aduh. Ada lagi. Lan mondor meriki. Lan ngao mondore menyek meriki. Saya jelang kepas dia nanti toman. Jangan. Mula aja jelang mau merasakan mugi.